kubor nakaslem jong unongsan hima. MLA ka umroy uba George B. Lingdo ula ay jingmut siya ka sorkar ukondot ke sangma makan pendon kam dalaki jong ki pulet ban kami kitu ki beriyo ka sorkar Asam kebeladon kti ban siat yap ya sanwut ki rangba khasi ya mukro hak arpu artarek unai win. Habakran cikilat pathai kubor hadian belawai ka jingelang hapreng ka sorkar bat ki seng san perthai uba George Huloong ba ka sorkar kam day ban apsa ya kata ka jing tokit da ka CBI Hendai ban pendan kam dagi pulit la jong ban kemi gitu gi pulit bat nong tre gatanat klau ka sorkar Asam. Ulang ba ka sorkar ka de ban shim ya kani ka sin jam namar ka mukro kadang de ka snong ka bahap hapo upud usam jo ka Meghalaya. Pau la jong ka nongrim jongi kam aku bagi bag dagi jinja ko mukro. Nagaleng jongi na dun ko i penpau pendrem yang dari jemjiang buat kampam ila penpau ke jusulam sekalian jong kilongi rosen ba lima ya kini ke jususi bafrau ban nagalian ke portiru ila penpona salak tingka bagian ai cek itu belajar dari jemjiang ke basusi sini disen jongki ban menyerap masilak tingka na ban bedon pok hospital tingka di Ahmad yang sokar ni don laisau tuli kimat ke ibu Kuwai nagalian kesokar kalau itu ini bagi don ini ke inquiry commission ke kesokar nagalian juga Asam lawan rak buat ke inquiry commission buat nagalian kesokar nagalian lawan rak. Kaya itu bagi so belum pak. Kini bro artinya ke inquiry commission itu poin sih. Kuwai ke Asam kampung hot banwan ban inquire ani banwan mentokit halo ke jinjia ke bajia how ko put usam cukup nagalian. Asam kampung hot. Dia kata ke commission of inquiry ke bakabut nagalian ke Asam komen. Kan kumdo kandang hot banwan ban tokit hak jinjia ka bajia hapo put usam jong Meghalaya kata ko ko gaba apa ladapi ong nakaliang jong Meghalaya ka bu ya ka commission of inquiry hatu ka kani commission of inquiry pan jong sakkan Meghalaya kadon hap bentuk lar lan di tokit ya ki nong trei ki betrei hapo to sorkar Asam nakaliang ka sorkar kadang dawa bahkan wan CBI inquiry ndai ke ai kemung ong mentang nimpat tip la ka CBI kan wan kan pediang ya kata jing dawa jong sorkar ni kan pediang kan gelak pedang hadin stio kalau pedang hadin si benar ndai ke ek bangi om pelompa to pendan kam sha ni ka bor ko fidon pendan kam sha ni gelak nanti ko fidon lagi ada kata CBI inquiry kawan hadin katanya saya pe kendak lawan ndai ko belum mutan kalian jong kesokar jong laru kam sim loong ini ba ka CBI kala munjur lani kesokar dia kala munjur berora CBI inquiry hadu muta kam sha ke nomor ba keempat sha la si dan situ yo muta bajar ni dia kapan pau si pak bangim lagi ni wan ubri usiat fi hayin joki upet lo so jong bejaka me phimla ni kapan pau ba ni tolong kapan penjam ngi setiap kapan i ba so ka jela kalau penduk jong ikhtiar ba penjam pala mat so ka asap sakowe mentang idon ka sokar BJP hapo dari idon ka sokar BJP hapo Asam mentang idon ka sokar BJP ro hapo Meghalaya ke kumno hit ang batani ke inquiry kalong ka ba ini ai si saya kata ko hok ki pai ba himut ba CBI na po Delhi unum sap mo yaki bor ki bedan hadin hi bat Asam te tanghang taru ila do nong pa tanghang taru ka kanur juni pelajan mo pa te pada mangin chania ya ni ka CBI inquiry bakanwan bakan ai si saya kata ko hok ba ni dawa mangi kata ngat trai ni jingai ba te ta kadau ban pergi bak sorkar jela ka don kebor haladi bak ban pensian ni pai bak jela don kam hi bak isu dak restoran nang ni na po Meghalaya ai ban ra ai ti pulit nang tai ai bak kes kania be Meghalaya namar ya kri company april apen lajia bai hau pu usam bat hak do si ape jela ka be ya cumi tetapi itu ni haban syai kampat don kudu ka rai ba awan ra ke jimun jo awan ra sedia kani nasional tak na jindawan tamun penhun ni kita tu kat ni di basoba menonra dak CBI kan baik ndai hata jipet je mah manta ya kitu gi wi kikis ki bakke sorkar ka suyo long ya lede ka so ban ya dai ki bro jong komunra CBI hangni pada tamun penhun di ba aswal election pas yang menonra CBI ya ke ai pada kebor ke badan haladi pada kata kampung kam ki kuno min senia gitu kata di situ mau benda landak sorkar kadon BJP hadil hiru kan BJP ha sambo BJP ha Meghalaya BJP ini keren belengi dawaru nomor baka ya kini kambi an berpeniap ya kini dimensi ke bokodor kajia ha ke tindo usia kujumi de halo kata kadore kam ja ha kitu kijaka ke badon ka jia kajia kapur
Daradon gaji kerja hak tu kerja kerja haput along dah pun. Mereka ni kerja baik hak kena bersiap kepada jodoh jelas kejung. Kalau tak tahu ngimlak berpeliang tadi bagian simba ke asam ketuklar ke kam. Dan ini dari ketuklar ke kam. Dia mengi nak bertuklar nama lagi haput sam. Kalau dak we gila tokit kiwan hadir ingin sepet. Dia belum mengatakan orang pimpinan kami simdan dulu kejimpulan. Hadir mungkin alih sendiri. Kami simdan dulu kejimpulan nak serta diri bagian itu kita ketokit. Kajian nak kajian. Yo kajian hadir lain benar pilih kamu. Kena kes macam sama sama. Kata dia kejim pilih. Dia mentapkan dan kami pun dia boleh jom. Dia kata ada kawan ke CBI lah siapa. Yang kawan hadir simpan ini kawan hadir di rumah. Kata tu siapa? Yang kamu 4 jam ni kamu tak CBI kamu baik. Yang kamu ada ngisi upside tak CBI lah tak CBI tak serba pilih kamu. Kini kita beri empat kita apa yang kajong kau. Apa kini kantam kini kita lasiat berdeki malah nopun kenya ani kini ni susah beja. Jadi bunyi si asum tak kita umur suspend. Mo dan ni suspend ni kena kekam. Satu tang bala ada penyiap itu suspend nak kekam lah ya. Kamu dalek kamu siap sespak ngot suspend nak kekam lah ya. Dia kata ni mon. Dan kamu akan naik kita tunggu kita dulu. Kaklem ai jawab ni bahawa dia ke bangun awam ni kendang pek kendang jurip makin sarai gitu. Jadi belum matan kalau serta ni bang kami simuladan kata jemut bang umte kem gitu bro. Kalau di ai jemut ni ke serta orang ni sedang Indonesia dia tangin up kalau ke serta orang. Dia kata jing di mungkin file ini upah kita ni kiat sini. Masenja kalau ngare upah sedang hi. Mo dia kata tu isu yang boleh jangkau. Ini boleh jangkau ini kita boleh kuat ya. Andre ya kata kalau kita jam suatu ikhtiar lejong bab pak lakun kamti ki na try ka sokar ini sih ba bab jam bab suatu lejong kamram bal lejong ka bot dan keren nam tak pasti gini begini kita kibri syabat tu pasti kata apa ni kabar ngila dawa ban nak kalian sokar jadi ban pun kam baik ya la jong ka bot ki pulit ki bakadon ya ka gini gini besar bangidon bangin kiam ni gini gitu bangin ai no yang orang suaran wud bat sistem berfirmi gini orang suaran gini ban ai asam bat maka asam kade ban ai yang tinggi kulit bagini han ubal ai no IT no tinggi kulit sya sokan dia thamba kakam kenya ikakum ke pendam ai ngimla ban senia itu ada kesokari kam senia kulit lajong kesokari kam senia ya yang besar ke badon hapo upur usam jom jelal jom kena try kan simsing ini kun kipai ba bengenang senia hak sokar bagi kam jota mau ngali hapo assembly la dawan tu ada tak perah au lokal lagi badang sian hiru ki nongsen sarchnong la gitu ki thain ba sausan snong di awan bani kendu ichi minister bani tu ya ke jingban ben sebagai sokar asam kale ya kipai ba ngi bisong situ ndai sokar kam ni Jadi apa nak try apa anda jia kamu try bantu ini bagale. Ini ile tinggi orang berhiar berlo ada pimlak berle ini kam berhiar berlo. Apun pa berpindah hok susah. Bermanfaat presiden rule na election tu. Apa ada presiden rule? Ada kau iba omslan show ada je punya ke serta one blue hayi jupi one set melalui itu. Kau iba omslan show. Berkongsan yo pa iba.